Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa habibina wa qudwatina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Alhamdulillah, kaulâ sareng panjhennengngan wajib menghaturkan banyak berterima kasih dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna malem mangkèn kita ka'dinto bân Allah ghi' èparèngè bârâs salamet, ghi' èparèngè sehat wal afiyah. Mudah-mudahan kaulâ bân panjhennengngan dâ' budi senantiasa èparèngè bârâs salamet, sehat wal afiyah. Amin ya rabbal alamin. Dan yang lebih wajib kita syukuri adalah kaulâ bân panjhennengngan bân Ghustè Allah diberi kemenangan untuk melawan hawa nafsu, diberi kemampuan untuk melawan rasa malas, merrangè atè dhibi', merrangè dâdâ dhibi', merrangè pèkkèran dhibi', dâpa' dâ' ka tempat ka'dinto, pertanda kaulâ bân panjhennengngan insyaallah èsapora sadhâjâ dhusa-dhusana. Amin ya rabbal alamin. È dhâlem kètab Tanbihul Mughtarrin bâdâ katerrangan, sahabat Abdullah bin Abbas adhâbu, "Saya'ti 'alan nasi zamanun yakunu himmatu ahadihim batnahu, wa dinuhu hawahu, wa saifuhu lisanahu." È dhâlem ka'dinto èterrangngaghi bahwa akan datang nanti suatu masa pada sekelompok umat manusia, di mana pada saat itu himmatu ahadihim batnahu, yang menjadi pikiran utama, yang menjadi prioritas utama hanyalah urusan perut, urusan tabu'. Sè bâdâ neng è pèkkèranna manossa bâkto jârèya ghun coma urusan lako. Tadâ' urusan èn-laènna, sè penting abâ' bisa alako, sè penting abâ' bisa ollè panghasilan, sè penting abâ' selalu kenyang, ta' pernah kelaparan, ta' pernah kekurangan. Masa ini tidak hanya terjadi sekarang, tapi bisa dibuktikan dan bisa dipastikan bahwa zaman sekarang sudah hampir merata. Sè bâdâ neng è pèkkèranna orèng panèka hanya urusan perut. Sè penting abâ' bisa andi' kalakowan, sè penting abâ' bisa alako. Ini berbahaya. Kalau ini yang menjadi pijakan pikiran, nèka berbahaya ka kaulâ bân sampèyan, Bapak Ibu. Orèng ka'dinto mon pon sè èpèkkèr panèka urusan ollè panghasilan, sè èpèkkèr urusan kennyang malolon, maka pada akhirnya orèng panèka tidak peduli apakah rizki itu halal atau haram, ta' peduli pon, ta' ngurus pon, sè penting abâ' ollè panghasilan. Ta' langkong, ta' langkong saporana. Ini sudah terjadi di kita, Pak. Towa ngodâ pon bânnya' nga' nèka. Kaulâ bân sampèyan enga' nèka pon. Abâ' nèka sè penting ollè pèssè. Sanajjhân pon haram, iyâ la ta' masalah, toro' dina makè haram. Sè penting ollè pèssè. Kenapa begitu mujarrabnya pèssè ka kaulâ bân sampèyan? Sehingga kaulâ bân sampèyan kadhâng co-ngoco tarètanna dhibi', kadhâng nèpo tarètanna dhibi', èko'-telko' pèssè, ta' peduli pon. Halal bân haram ta' ngurus, sè penting ollè pèssè. Kok sebegitunya uang panèka ongghu neng è pèkkèranna manossa panèka? Dhâddhi zaman ini terjadi ka kaulâ bân sampèyan, wal iyadzu billah. Kaulâ bân sampèyan harus mampu membatasi. Sènga' mon kèng lakar Bukan betul-betul halal. Jhâ' rako' ghulâ bân sampèyan, pabetta, pabetta. Mon bhârâng nèka korang halal, la jhâ' kala', jhâ' kala'. Sanajjhân peddhâng neng è adâ'na mata. Ini berbahaya. Orèng mon pon andi' pèkkèran bahwa sè bâdâ neng è cèthak, sè bâdâ neng è pèkkèran, sè bâdâ è otak, sè bâdâ è atè, sè penting abâ' andi' panghasilan, orèng nèka tidak akan peduli halal atau tidak halal. Mangkana bân Kanjeng Nabi èsebbhuttaghi, "Dhâggi' jârèya tang ommat, arè bahaya. Dhâggi' rèya tang ommat jârèya pas ta' tao ka apa. Mon kadhung nyarèya panghasilan, ta' tao jhâ' halal, ta' tao jhâ' haram, sè penting ollè panghasilan." Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Torè pasalamet ghulâ bân sampèyan, tan-tarètan. Torè mon bâdâ pèlèyan, pèlèyan napa bhâi pon sè bâdâ pèssèna karowa. Mulai dâri pèlèyan napa karowa? DPR, pèlèyan wali kota, pèlèyan gubernur, pèlèyan presiden, sampèyan mèlè sè ka'emma? Pastè mèlè sè bânnya' pèssèna. Ini kita. Kenapa bisa begitu? Karena mungkin sè bâdâ neng è ghulâ bân sampèyan nèka ghun coma urusan pèssè. Ta' onèng calon panèka ahli dalam bidang agama atau tidak, ta' peduli. Ta' onèng calon nèka ngurusin agama Islam napa bhunten, ta' ngurus. Sè penting abâ' ollè pèssè. Mon dhâddhi ghunongan, rebbhu'ân. Rapat biru mangkat, rapat mèra neng dâ'-adâ', sè konèng bâ noro' kèya. Kenapa begitu manisnya uang dan kenapa kita begitu bisa dengan mudahnya diatur oleh uang? Berarti ghulâ bân sampèyan ampon dâpa' ka zaman sè ka'dimma pèkkèran ghulâ bân sampèyan panèka hanya urusan pèssè. Lo-malolo urusan pa'-bapa', sè penting abâ' ngebbhul, sè penting abâ' aroko', sè penting bisa lan-jhâlân. Pèssè ollè dimma ta' ngurus, sè penting andi' pèssè. Wal iyadzubillah, na'udzubillah, na'udzubillah. Tidak bisa dibiarkan enga' nèka. Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu mimma fil ardi halalan thayyiba." Mara kabbhi bân ommat-ommat sè la iman ka Ghustè Allah bân ka Nabbhi Muhammad, ngakanna bâ'na dâ' ka rizki-rizki sè betul-betul halal. Mon kèrana haram, jhâ' terrossaghi. Budhu mon haram nèka, ongghu nèka budhu. Malah orèng nèka mon pon adhâ'âr bhârâng haram, bhârâng haram nèka aperrèyan, tarètan. Aperrèyan ka sè bâdâ. Obângnga sampèyan mèsalla mangkèn 10 juta. Sè 500 pèssè haram. Ollèna ta' ghenna, maka pèssèna sampèyan nèka sè 500, pèssè sè haram sè 500, bisa matadâ' ka pèssè sè 9.500.000. Ka berkadhâ èpatadâ', ro-moro temmo tadâ'. Dâmma'an pèssè rèya. Oh, la bâdâ'â bhâin. Sè tadâ'â pèssè nèka nga' nèka. Keluarga sè èpasakè' bân Allah, sè èpaandi'â musibah. Itu berangkat dari mana? Berangkat dari barang yang tidak halal. Bahaya bhârâng mon ta' halal nèka, tarètan. Napa polè pas sampè' urusan sè lem-dâlem. Orèng mon pon mèkkèr ka urusan pèssè malolon, orèng mon mèkkèr urusan tabu' malolon, abâ'na panèka bit-abit cerrè'. Cerrè'. Bâdâ sombhângan, misalla bâdâ urunan, wah, majâr di-budi. Makè majâr, majâr di-budi. Èman, èbitong malolo pèssèna. Ollè njhuwâl sapè ollè bârâmpa pèssè jârèya ka binèna? Arèya ollè 20 juta. Sabâ' bâ' lem-lomarè, bâ' bâbân kalambhi lomarè konci. Padahal dâ' rèng maso' sakalè. Mon entar ka sabâ', ghântènan, jhâ' bâ' entar kabbhi, ghântènan tako' bâdâ rèng lebbhu. Sapa sè lebbhu engko'? Arè sè bâdâ è pèkkèranna polana pèssè malolon. Dâteng mangkadhâ sabâ', èbitong kadâ'. 100, 200, tello', empa', lèma', onjhâ' ghenna' 20, sabâ' pon. Molaè dâri sabâ', èbitong polè, kala' polè. Sèttong, duwâ', duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', èbitong polè. Dâgghi' marè Isya, sabellunna tèdung, ècongngo' polè, èbitong polè. Pèssè nèka ta' bisa èpasanèka, Pa'. Mon lako ètong-bitong pèssè nèka, di-budina èlang. Buru pèssè nèka, mon lako èbitong, èlang pèssè nèka. Bân sompek sampèyan, cerrè' polè. Coba apa sampèyan orèng mon sè nga' nèka pèkkèranna ta' langkong, ta' langkong. Pas lako èabâsaghi mon nompa' sepeda, kadhi bârâmpa pantomma bensin, arowa. Arowa mon orèng jâ' lako èbitong pèssèna, dompet lako ètegghu' malolo. Èyèr-lèyèr dâ' dompet malolo. Arowa berarti terlalu eman ka pèssè. Pantomma bensin ècongngo' malolo. Dinara mon ghun ma'-semma' ta' osa nompa' sepeda, ajhâlân bhâi. Tong-bitong olahraga. Bânnè olahraga karowa, biking karowa. Bukan. Dhâddhi, mon orèng sè pèkkèranna nèka pèssè malolo, jhâ' kodhu aberri' ka pangamèn, jhâ' kodhu asodako ka orèng sè ta' andi'. Binèna mènta, sampèyan, Bu', mènta, ta' èberri' bân lakèna, bhunten. Berarti lakèna cerrè' ghâllu. Ma' cerrè' terlalu eman ka pèssè. Ètalè'è karèt pèssèna, ghi' èstaples ghi'ân, ghi' èbuntu' dâri pèssè, èpapolong bân bhâko ghi'ân, èontallaghi ka lem-lemari, dâri tako' èlang. Ndak usah seperti itu, Pak. Pèssè nèka sajân èman-kèmanè, pèssè sajân ngalto. Cerrè' makè ka binèna bapa', cerrè', cerrè', ta' bisa. Sampèyan pas sakè' tengnga misalla, eman ka pèssèna, ta' asontik, ten. Asontik dissa' jhudhu. Dokter spesialis dissa', bârâmpa? Cot 50, buh, dinara pangontar ka rèng dâjâ 50 ollè bân bâdâ-obâdâ. Cerrè'. Padahal nèka untuk kesehatan. Cerrè' orèng mon enga' nèka. Maka ghulâ bân sampèyan pèssè nèka jhâ' terlalu sabâ' neng è pèkkèran. Bânnè ghulâ bân sampèyan ta' bhuto ka pèssè. Ghulâ tidak khianat, ghulâ tidak munafik. Mon ka pèssè padâ bhuto. Sapa ta' terro ka pèssè? Cuman pèssè nèka usaha ghulâ bân sampèyan jhâ' sabâ' neng è pèkkèran dâ'-adâ'. Jangan diletakkan di posisi pertama. Posisi pertama nèka ponapa? Èlmo sabâ' neng adâ'. Mon can èlmo nèka saè, terrossaghi. Mon can èlmo ta' saè, jhâ' terrossaghi. Sampèyan enga' lambâ' mungkin ghi' ngajhi neng è ghâr-langghâr, bân kèyaè karo èbâlâi. Dhunnya rèya, Cong, padâna bân jâng-bâjângan. Sajân ètabâng jân-bâjângan sajân buru. Nèka coba nga'-kènga'èna. Nè' sakonè' ghâruwana. Lè ta' alako bâdâ neng è sabâ malolo sampèyan. Dhunnya nèka padâ bân jâng-bâjângan. Pasanta'è burun sampèyan, makè pon ahli main sepak bola, otabâ ahli lari, lomba lari karo juara satu, mon jâng-bâjânganna dhibi' ta' bisa ètabâng. Sapanèka jhughân orèng sajân abâbâ alako, sajân èrennyot sè bâdâ. Sajân ta' ètemmo potongnga, dhunnyana sajân ta' noro'. Kadhi napa sè bhendher? Allah adhâbu è dhâlem Al-Qur'an, "Ya ayyuhan nas, antumul fuqara'u ilallah." Hè manossa kabbhi, bâ'na rèya bhuto ka Allah. Bânnè bhuto ka lako bân Allah sè èsebbhuttaghi, bâ'na kabbhi bhuto ka Ghustè Allah. Coba mangkèn bhândhingngaghi, lakona ghulâ bân sampèyan bân nyemma'an ka Allah, ta' osa tanya'aghi mon nèka lebbi bânnya' lakona. Tapè kadhâng orèng sè palèng parah panèka mon kadhung alakowa kemudian loppa ka Ghustè Allah. Lah, ini yang berbahaya. Orèng-orèng sè bisa loppa ka Allah nèka orèng sè terlalu mèkkèrè dhunnya. Dâpa' jam istirahat, ta' istirahat jâ' pagghun alako. Kan heran. Bâktona solat, ta' solat. Berarti orèng nèka sè bâdâ neng è pèkkèranna coma urusan pèssè, coma urusan bherrâs, coma urusan tabu'. Bâktona solat, ta' asolat. Berjamaah, ta' berjamaah. Entara pangajiân, ta' entara pangajiân, ta' penting pangajiân. Akhèrat rè, dinah mo-temmo ghu'-lagghu' akhèrat. Ghânjhârân, alakowa laèn ghânjhârân, nemmo terros dalil. Orang-orang yang semacam itu, naudzubillah, adalah orang-orang yang pikirannya hanya urusan uang. Bisa kennèng abâsaghi pèssè nèka, Pak. Orèng mon ta' andi'ân pèssè karo biyasana ta' patè jembhâr. Èabâsaghi karo ngo'-marongo' malolo. Èajhâk omong la ta' patè nyaot. Dâ' dimma ghi' ro? Tèmorna. Ta' patè sehat, aomong ta' patè ghenna, berarti ta' patè andi' pèssè. Coba andi' panghasilan. Ompama ghellâ' entar pasar sapè arè Satto, pas ollè panghasilan, boh, toju' nèka ètampè sokona. Tè'-kètè'an anu to'ot nèka nyaman odi'. Apa odi' kalabân marowat kana' aro polana ollè panghasilan. Coba pas dâteng di pasar sapè ta' ollè panghasilan. Aboh, melek. Engko' neng è bengkona ta' entar makè kaburdâ'ân. Arapa ta' lèya panghasilan? Mon lèya panghasilan, ponong dâ' adâ'. Roko' seleng tebbhu', roko' la. Roko', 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 roko'. Kèng sè modâ. Sè larang èsabâ' lem kapèngnga. Cerrè' rowa. Jâng-bâjângan nèka ta' bisa ètabâng. Jâng-bâjângan mon terro bisa ètabâng, jâng-bâjângan mon terro bisa peddhâng. Mon terro peddhâng sampèyan ka jâng-bâjânganna sampèyan, ghâmpang. Pasemma' sampèyan entar ka lampu rajâ. Dimma bâdâ lampu rajâ mangkèn? Coba abâjâghi jâng-bâjânganna sampèyan. Bâdâ ghânèka, kan? Rajâ bâjânganna. Mon lampuna lèma'an nè'-kènè', apa polè pas karo parapatan nè'-kènè' lampu tidur karo, hampir tadâ' jâng-bâjânganna sampèyan. Petteng karo. Dâ' remma carana jâng-bâjângan mon terro èjâpo'a? Nyarè lampu sè rajâ. Sèra lampu sè rajâ? Lampu sè rajâ panèka para ulama, para wali-walina Allah, orèng-orèng sè soleh. Semma'in, kapolong parjuwangan aghâma, maka sampèyan ka jâng-bâjânganna bhâkal apolong, jâng-bâjânganna sampèyan peddhâng rajâ. Artèna, dhunnyana sampèyan insyaallah bân Allah èparèngè berkat. Jâng-bâjângan mon terro èkapolonga, dâ' remma, mapanan bân è seddik. Jâng-bâjângan mon terro ta' buruwâ, sampèyan nyarè panyandhârân. Coba sè neng tengnga'an nèka. Nèka sè neng tengnga'an jâng-bâjânganna karo bâdâ. Tapè mon nyandhâr, la enga' nèka bapa' neng tengnga'an nèka. Nèka kan nyandhâr nèka. Ta' èsebbhut nyama nèka. Ta' buru jâ nèka, ten. Ta' buru jâ anu, jâng-bâjânganna. Ta' buru, ten. Cekka' sè nèka, pon. Èghâghâ bisa. Arèya tang jâng-bâjângan celleng rè. Mon sè neng tengnga'an bisa ayang-goyang kèyan. Sanèka, sanèka. Ma' agoyang, sambi ngèddhâ. Nah. Agoyang kèyan. Tapè rajâ bâjângan masalana lampu neng masjid, tèra'. Mon sè nyandhâr, ta' ghuliyân jâng-bâjângan. Cekka' neng kanto nèka. Artèna ponapa? Nyarè panyandhârân ghulâ bân sampèyan. Sèra panyandhârânna ghulâ bân sampèyan? Panyandhârân ghulâ bân sampèyan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' kaloppaè mayu entar ka Ghustè Allah. Lako, terrossaghi pasanta', kèng torè jhâ' kaloppaè aparnyo'onan ka Ghustè Allah. Para hadirin, para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, manabi orèng ka'dinto ampon mèkkèr pèssè malolon, orèng mèkkèr tabun malolon, maka tidak peduli bân ta' kellar ngalakonè kabhâghusân, ta' bisa alako kabhâghusân, abâ' coma mèkkèrè pèssè malolon. Nèka sè partama. Kemudian yang nomor dua, wa dinuhu hawahu. Ghu'-lagghu' rèya tang manossa kabbhi rèya bhâkal dâpa' ka sèttong zaman sè ka'dimma aghâmana bânnè èkoca'aghi aghâma Islam. Aghâma napa? Aghâmana ngangghuy napsona. Èolangana polè, aghâmana ngangghuy napsona. Mon katerrangan jârèya cocok ka abâ', noro'. Mon katerrangan jârèya ta' cocok, ta' noro'. Bâdâ pangajiân, duwâ' prama mè-rammè, berarti ta' cocok. Orèng mon ta' cocok, berarti agamanya adalah hawa nafsu. Ini sudah oleh ulama lambâ' pon ètafsir, ghu'-lagghu' orèng jârèya nyarè sè cocok, cocok-cocokan. Kemma aghâma, kemma èlmo, kemma katerrangan sè cocok engko' noro'a. Ta' cocok, ta' noro'a. Ma' haram malolo pèssè ko', ambu ta' noro'a ko'. Begitu. Aghâma bukan dijadikan landasan bân orèng-orèng zaman panèka, tapè aghâma karo èghâbây sampingan. Ènca'na neng è film karowa, Islam KTP. KTP-na Islam, kalakowanna bânnè orèng Islam. È dimma bâdâ orèng Islam ta' abhâjâng? È dimma bâdâ orèng Islam abhâjâng neng tello kalè saarè samalem? È dimma bâdâ orèng Islam bâji' ka orèng sè laèn? Yang menjadi landasan agama hanya nafsunya, mon cocok ka tabu'un, noro', mon ta' cocok ka tabu'un, dinah makè atowat, dinah makè ulama sè kemma, ta' noro'a. Zaman itu juga sudah banyak terjadi pada saat ini. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Orèng mon enga' nèka, Bapa' Ibu, pon ta' mèkkèr dâ' remma aghâmana Allah neng è dhunnya rèya. Dâ' remma warisna Kanjeng Nabi neng è dhunnya rèya. Dâ' remma ommat-ommaddhâ Kanjeng Nabi neng è dhunnya ta' mèkkèr pon, ta' ngurus. Dinah la urusan èlmo, èlmona Allah torot pacan dhissa'. Masjid tadâ' èssèna ta' ngurus la torot dinah. Pangajiân tadâ' orèng abdullat, nga' nèka sè bâdâ pèkkèrra. Adâ' urusan aghâma sakalè sè èpèkkèr. Sè èpèkkèr coma urusan pèssè, sè èpèkkèr coma urusan neng-sennengnga abâ'. Bahaya mon pon nga' nèka ghulâ bân sampèyan. Maka aghâma nèka dâri Allah pon ètantowaghi. Sè aghâbây aghâma nèka Ghustè Allah, sè menjalankan aghâma panèka Ghustè Kanjeng Nabi. Bân Kanjeng Nabi ètolarraghi ka para sahabat, terros ka para ulama, dâpa' dâ' ka zaman mangkèn. Ini yang perlu kita jalankan. Nèka sè kodhu èrabât bân ghulâ bân sampèyan. Ini amanah dâri Kanjeng Nabi. Sènga'aghi, ghulâ bân sampèyan jangan terlalu noroten hawa nafsu. Hawa nafsu nèka tadâ' istilah nafsu nèka makenceng. Nafsu nèka ponapa? Nafsu nèka bhârâng ro-terro, bhârâng man-nyaman nèka nyamana nafsu. Sampèyan terro kanapa? Terro campor, mellè campor, ghâruwa nyamana nafsu. Sampèyan terro bakso, terrona sampèyan nèka nyamana nafsu. Sampèyan umpama pa'-bapa' terro abinèya polè, umpama, ghâruwa nyamana nafsu. Bu'-ibu' terro mellèya ghellâng emmas polana ghellâng larang, nyamana nafsu. Bhârâng sè èkaterro panèka nyamana nafsu. Nafsu nèka sè parlo èkènga'è ghulâ bân sampèyan, "Kam min syahwatin sa'atan," betapa banyak syahwat, kenikmatan, kesenangan sesaat, "awrasat shahibaha huznan tawila," menyebabkan pelakunya susah berabad-abad. Noroten pangaterro sakejjhâ', jhâreng bâton lakè la hek-ahekkan la mengngè rowa, bân dokter jhâ' aroko' aghellun sampèyan, Pa'. Èngghi, èngghi. Teng dâpa' ka bengkona aroko' ngebbhul. Èngghi, bân binèna, Pa', ghi' aroko' bân jhâ' la enjâ' ta' aroko'. Mangkat entar kon-kancana pagghun aroko'. Di-budina dâ' remma, ngèt-kèt, koros ta' ètemmo judulla. Ajhâlân nga' èyabbher angèn, arapa? Paru-paru loka. Ta' endâ' mon èbâlâi. Untuk apa ma' ta' endâ' èbâlâi? Untuk memuaskan hawa nafsu. Jhâ' ta' èbâghi aroko', ghi' pagghun apal-pal aroko'. Padâna bân orèng, naudzubillah, naudzubillah, ter salamet sadhâjâ. Ta' èbâghi orèng kencing manis, sampèyan, Bu', jhâ' lako adhâ'âr ghulâ ghi. Èngghi. Can mon ghi' neng èparèksa neng è rumah sakit. Dâpa' ka bengkona ngandel kopi. Ding la lemmes kabbhi, pelengngen abâ' pas bhuto entar ka rumah sakit, sossa rèng-sabhârâng. Itu bermula dari apa? Bermula dari pangaterro, syahwat, nafsu. Kan bânnya' mangkèn zaman-zaman sekarang nèka, nafsona, pangaterrona èlantor, pangaterrona ètorot, pangaterrona èocol. Kemudian dia susah, menderita sepanjang masa, bahkan banyak yang dikorbankan. Naudzubillah, ghulâ bân sampèyan odi' panèka kodhu cerdas. Pangaterro sè dimma sè kodhu ètorotè, kodhu pèlaèn. Harus dipilah, harus dipilih. Oh, pangaterro rèya, silakan dipilah. Oh, pangaterro rèya ta' ollè, silakan dipilih. Ta' sakabbhiyânna pangaterro kodhu ètorotè. Sadhâjâna pangaterro nèka kadhâng berujung dengan penyesalan, berujung dengan kekecewaan. Mon sampèyan terro rojhâ', terro sara, sampèyan ta' nemmo rojhâ', maka sampèyan bhâkal kecewa. Maka ghulâ bân sampèyan batasin pangaterro panèka, jhâ' lako nya'-bânnya' terro. Yang paling penting apa? Ghulâ bân sampèyan jhâ' dhâddhi budhâ'ân hawa nafsu. Kadhâng ghulâ bân sampèyan panèka menjadi buta, kopèng panèka pas kemudian ta' mèreng, atè panèka kemudian tertutup hanya gara-gara suatu golongan. Jangan. Bilâ bâdâ orèng bhendher, ghulâ bân sampèyan kodhu noro' bunte' sapa'a bhâi. Bilâ bâdâ orèng sala, ta' ollè ghulâ bân sampèyan menjadi pengikutnya sapa'a bhâi. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Orèng rè ta' ollè noro' bunte' ka sapa'a bhâi, hatta ka ghuru dhibi', hatta ka rèng towa dhibi', mon kèrana melanggar ka Allah, ta' ollè noro' bunte'. Tapè sabhâligghâ, ompamana patè akento' kèng nyoro bhâghus, wajib ghulâ bân sampèyan noro' bunte'. Inilah maknanya ghulâ bân sampèyan harus menjaga hawa nafsu. Ingat, Ingat, suatu saat nanti yang menjadi landasan agama bukan Al-Quran dan hadis. Yang menjadi landasan agama hanyalah hawa nafsu. Mon bâdâ hukum, ta' atanya ka ustad, ta' atanya ka kiyaè. Hukum èkaghâbây dhibi'. Ollè bân ta' apasa, ollè mon ko'. Hukum èkaghâbây dhibi'. Ma' ta' abhâjâng, ollè mon ko' ta' abhâjâng. Ma' abhângkang rèng binè', ollè mon ko' abhângkang, jhâ' engko' alako. Hukum èkaghâbây dhibi'. Itulah orang-orang yang menggunakan nafsunya sebagai landasan daripada aghâmana. Naudzubillah, summa naudzubillah. Aghâma nèka pon jelas. Aghâma, aturan Allah nèka pon jelas, tadâ' sè ragu. Ghulâ bân sampèyan hanya wajib mengaji. Ta' ollè abâi-ghâbây dhibi', ta' ollè rang-ngarang dhibi'. Orèng mon sè rang-ngarang dhibi', mon sè kom-ngokomèn dhibi', orèng panèka nyamana andi' aghâma hawa nafsu. Kemudian yang terakhir, wa saifuhu lisanuhu. Bhârâng sè tajem panèka bânnè peddhâng, sè tajem kemudian lèsanna masyarakat, lèsanna orèng laèn, lèsanna abâ' dhibi'. Neng akhir zaman ghu'-lagghu' sè tajem rè bânnè peddhâng. Orèng pon bânnya' ta' tako' ka koncon arè'. Orèng pon bânnya' ta' tako' ka tajemma peddhâng. Orèng pon ta' tako' ka tajemma laddhing, ta' tako'. Sè èkatako' mangkèn tako' èpasakè' atè bân lèsanna orèng laèn. Lèsan ghulâ bân sampèyan sering kali melukai orang lain. Padahal peddhâng ghi' bâdâ neng è roma, arè' bâdâ neng è roma, tapè lèsan pon ajhâlân ka-man-ka'emman melukai orang lain. Naudzubillah summa naudzubillah. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, anggota bhâdhânna manossa panèka terdiri dari banyak organ, mulai dari obu', lèsan, tabu', terros sampè' ghân soko. Tapè lèsan panèka menjadi anggota yang paling utama. Mon lèsan nèka bermanfaat, maka manfaat lèsan manfaat paling utama. Mon lèsan panèka kadhung marosak, bânnè ghun aberri' modarat, tapè bisa matè'èn ka orèng laèn. Berapa kali kita menyaksikan orang terbunuh gara-gara salah berbicara? Berapa kali ghulâ bân sampèyan nyaksè'è tokar satatangghâ'ân gara-gara peddhis pabhântanna? Berapa kali orèng panèka somosowan, bahkan satarètanan ta' nyapa gara-gara peddhi èsakè'è bân lèsanna orèng laèn? Maka jagalah mulut ghulâ bân sampèyan. Caranya kadhi ponapa? Jangan terlalu banyak berbicara. Jika tidak penting, jangan kita sampaikan. Jika tidak nyaman, jangan kita lontarkan. È dhâlem katerrangan ka'dinto èsebbhuttaghi, Amr bin As ka'dinto adhâbu, "Al-kalamu kad-dawa." Bhântana orèng rè padâ bân obhât. Dâ' remma obhât, "In aqlalta minhu nafa'a." Mon bâ'ân jârèya masakonè' ngènom obhât, maka obhât jârèya berguna. "Wa in aksarta minhu qatala." Mon bânnya' ngènom obhât, maka bâ'ân bisa matè dengan obhât. Orèng mon pas bân malem ngènom bodrek polana nyello cèthak, bân malem bodrek bân kopi, di-budina matè gara-gara ngènom bodrek. Tapè coba bodrek jârèya ghâbây rang-rang-rang. Bilâ nyello abâ' baru ngènom. Bilâ nyo'-nyo' baru ngènom obhât. Maka obat itu akan menyehatkan. Tapè mon pas bân malem bodrek sè èènom, orèng di-budina matè kalabân bodrek. Iyâ, mon bodrek, mon Antimo sè èènom. Mon pas obat nyamuk sè èènom. Mon pas èn-laèn sè èènom, bân arè èènom. Kan di-budina pes-tempes bân bhârâng ghânèka, kan? Maka ghulâ bân sampèyan jangan menuruti itu. Pembicaraan sama. Orèng nèka mon abhânta malolon, di-budina carpèt bân bhântana dhibi'. Mon jhâ' ma' bânnya' abhânta, pertama bân orèng èkocè'è, jhâ' pokol-pok ra. Kan begitu, kan? Jhâ' arè nè'-kènè' crèmè, kan begitu bâdâ, kan, ghi? Sè nya'-bânnya' abhânta. Dinah neng-enneng ngèdingngaghi bhâi la orèng malè acarèta. Orèng nèka mon bânnya' abhânta, maka bhâkal bânnya' salana. Orèng mon neng-enneng, orèng nèka bhâkal wibawa. Padâ bân ngènom obhât, insyaallah obhât nèka menyehatkan. Dan yang paling penting, bhântana orèng, ghi, cacana orèng panèka itu menunjukkan isi hati, menunjukkan imanna ka Allah enga' apa, ècongngo' kalabân bhântana. Orèng nèka mon bhântana majhubâ' ka orèng, kè'-nyakè'è orèng laèn, tak-nyentak malolo, ghighir malolo, ngala' parasaanna orèng malolo, berarti orèng panèka imanna tèpès. Tèpès. Arapa ma' bisa sanèka? Ta' bisa mengendalikan atèna. Mangkana lambâ' sahabat ka'dinto pernah atanya ka Kanjeng Nabi, "Kanjeng Nabi, orèng Islam panèka sè palèng mapan enga' napa, Kanjeng Nabi?" Apa jawaban Kanjeng Nabi? "Man salimal muslimuna min yadihi wa lisanihi." Orèng Islam sè palèng bhâghus ialah orèng Islam sè laèn rowa aman, salamet daripada tanangnga bân lèsanna orèng jârèya. Artèna, orèng panèka mon semakin tidak melukai orang lain, menunjukkan imanna semakin mapan. Kan bâdâ orèng mon abhânta nèka èkèr-pèkkèr, ta' bân-sarobân ghuru, "Nyaman apa enjâ' ngoca' koya? Nyaman apa enjâ' tang bahasa rèya?" Itu menunjukkan orèng panèka andi' iman sè tebbel ka Allah. Mon pas bâdâ orèng li-saghuli ngoca', li-saghuli ngoca', li-saghuli ngoca', ta' èpèkkèr dâ' remma orèng laèn, berarti orèng panèka bisa dianggap imanna tèpès. Wal iyadzu billah. Apa polè, bah? Arasanan orèng malolo, ta' ènggi? Afitna orèng malolo, ca'-ngoca'èn orèng malolo, bâdâ lèbât, ya lèbât-lèbât la arè di tèmor, di tèmor, arè nompa' sepèda, arè, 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 ya. Lah kan bâdâ orèng karo kadhâng kan apol-kompol kadhâng nèng è tanèyan, nèng è rung-bârung, otabâ nèng è dhâk-ghâlâdhâk. Arè iyâ lèbât, arè iyâ, ya, arè iyâ. Emmas jârèya, masa emmas jâ' bânnè, palsu jârèya. Ah, tokang san-rasan nga' ghâruwa. Itu orang bisa diartikan orèng panèka imanna tèpès ka Ghustè Allah. Maka perhatikan, jhâ' dhing-èndhingngaghi ghulâ bân sampèyan, harus latihan. Jangan terlalu banyak berbicara, takut pembicaraan ghulâ bân sampèyan melukai orang lain dan orang lain tidak meridhai, maka bahaya ghulâ bân sampèyan. Sahabat Abu Bakar panèka pernah angem-ngem bâlikèr. Èngem-ngem bân sahabat Abu Bakar. Begitu sahabat atanya, Abu Bakar ta' ajâwâb dan memberi isyarah ka lèsanna jhâ' mon teppa'na angem-ngem bâlikèr. "Aponapa ajunan ma' ngem-ngem bâlikèr, Abu Bakar?" Napa ca'èpon Abu Bakar? "Arèya sè madâtengngan bhârâng-bhârâng ta' adhu, arèya. Sambi adhuding ka lèsan, arèya bhârâng sè madâtengngan bhârâng dhu ta' adhu, arèya bhârâng-bhârâng sè segghut alokaèn orèng laèn, arèya segghut matokaran orèng laèn, ya arèya." Artèna ponapa? Ca'èpon Abu Bakar, ghulâ bân sampèyan diajari jangan terlalu banyak berbicara. Jhâ' ko' ta' toman acaca rè, kèng a-WA acol-colan. Yâ padâ, Pak. WA ros-toros, mon aomong katemmowan bân orèng neng-enneng. Ta' nyaot sakalè. Dhing la bâdâ WA nèng grup ros-toros, wah, rèya, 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 rèya. Ah, arowa padâ orèng ta' bângal kèya, rowa. Ah, ghulâ bân sampèyan kadhi napa? Jangan terlalu banyak berbicara. WA adalah wakil daripada mulut. Maka jaga WA-na ghulâ bân sampèyan, SMS-a ghulâ bân sampèyan, Facebook-a ghulâ bân sampèyan, jangan sampai menyakiti orang lain. Jadikan mulut ini sebagai penunjang dakwah kita. Jadikan mulut ini sebagai penyebab datangnya pahala. Jangan jadikan mulut sebagai penyebab datangnya penderitaan. Sè ka'dinto sè bisa bhâdhân kaulâ padâpa' dâ' ka sadhâjâ para jamaah. Moga-moga kaulâ sareng panjhennengngan sareng Ghustè Allah diberi kemampuan untuk menjaga lisan ghulâ bân panjhennengngan. Mudah-mudahan ghulâ bân panjhennengngan diberi kekuatan oleh Allah untuk memerangi jahatnya hawa nafsu. Ghulâ bân sampèyan mandhâr-mandhâr èparèngana rezeki sè halal bân barokah, ècokopna kebutuhan-kebutuhan ghulâ bân panjhennengngan, èserra'ana bân Ghustè Allah otang-otang ghulâ bân panjhennengngan, mandhâr sadhâjâna èdhâddhiyâghin orèng sè solihin solihat. Ghulâ bân panjhennengngan mandhâr èparèngana terros bârâs salamet sehat wal afiyah, èparèngana tekka hajhât kalabân ghâmpang, èparèngana lanjhâng omor è dhâlem to'at dâ' ajunanèpon Allah, èparèngana ta' matè ghulâ bân panjhennengngan, kecuali ghulâ bân panjhennengngan ngèbâ iman bân Islam, matè husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin.